E kaupare ana a John Tamihere i te tono a MediaWorks kia whakatauria tāna wero i a rātou mō te 600,000 tāra ki waho atu i ngā whakaritenga o te kōti. Kei te hāmene a Tamihere i tana kaituku mahi o mua mō te takahi i te mana o tana kirimana mahi me te mana o tōna ingoa. He mea whakatārewa rāua ko Willie Jackson i te mahi i tērā tau whai muri iho i te uiuitanga i whakahaerehia ai e rāua i runga i a Radio Live e pā ana ki te rōpū Roastbusters. E tohe ana a MediaWorks kia riro mā tētahi kaitakawaenga tēnei take e whakatau. Ka tae anō te take nei ki mua i te aroaro o Te Kōti Teitei o Tāmaki a te Rā Hina e tū mai nei.